Airí me gúnaí go méidir go dogtar beidir níos mó measa nó orm go ilíon éireann ná mar tugtad an húrscéalaí. So uaireanta bíonn ring mu téine chur láthar ar bhealach le cinnte go méidir bhfuil an dáthíomháin. Rud eile dúirt an cainach smaoine mar le déanais ná an rud a dúirt sé faoi Merriman go mé meanam nach maireach na cinné agus go rá leis bheith an scríb mar sin a héin agus síle gás na gaid gaam go gap muid go maine sin go thomláin le chuilge bheith fáil bháis mar nach an chuilge sin go gaiinech a héin níos mú ná ar air se nach rá. Ach go planéis sin le mar rud ag bhfuil fredóin a dúirt se go máil leis bheith an scríbhneoir Keats. So sílim bhfuil é bhhain leis an scríbhneoir gúnaí go minn sé breanú siar agus a ra ar nó ach go mí se breanú siar agus in éad le scríbhneoirí chomh an rud críochnaí agus i gapan sé bhfuil rudí maithar fáil scrífe agus nach fiú beidir chomhthe scríb mar nó bhfuil na mílte rudí maithe scrífe an hena héin. Ach agus náte cinnt idir an aireachtáil sin an sort lághhisneach agus misneach. Weil tugann sé misneach de chuí mar go dtéann tú gur féidir rud maithe scríb. Gur rud maithe scríbhneoir, rud an scríbhneoir go maint tú héin sásamhas. Ach ag an ná céine nach bhfuil an teach gnáchanna tú héine tá marachtáil in níis san ná fiú láthair agus gúil tean an ná fiú láthair eiceáil seachas an támatá imí. Agus rud seo bhhain tá imní beidir gus leis rud a dog Harold Bloom, The Anxiety of Influence na leabhar nó beidir imní air se beidir an ghaeilge agus gúil an imníocht agus ná céan imní nach meú chomá, so áit cinn siidir an dá rud eile bhain leis an chuilge an beidir aspa eisimláirí, beidir go buntáiste sin a chu deir an beidir go míbhuntáiste sin, mar sé dasfu a cinnta bheith agad le bheith i gcéar airisiíonna bhar i gcéar do chutéíonna de. A chu nó tá neor blán le heisimláirí húrscéalt agus tádarrán agus féidir ar go héin íana díhan ar go tríomhní héin. So ní bhain ílann sin nach tá tadar fád an is líiad ar fád. So mar húrscéalaí gaige nó an húrscéal nésa. Is spás sin idir an imní agus an sin an dúthán mar a thócann sin an cainach in papar agus papar racha agus an sin bud ag deire híl agus bhí se caint ar chud saothar ar fád a bhí sé gceist nar leabhar sin hiic sé beidir doch méid víint agus níor sé gáil leis sin níos mó. Is a ví sin tháinig sé ráis, so tá dá híh i gceist a gúnaí an thuimhlinn sin agus spás áil idir an dá aireachtáil sin lághhisneach agus an sin dúthán agus mar sin. So sin ar tuinte reachlam beidir nó nachhfuil beschríb. Dat gur ráis chuig na scríbhneirta mar a meá scríb le písa nó chud gan lá nach meá scríb agus mar sin de scríbhneach tain sin eile. Rúthain deachar chuirsí na fear, agus go minic term céch in ána mar sin, is an tréineisteach an se lé mé písa go scéal, agus ní hé gapan de bhfuil se manú nach mat se deachar a bheas, ach an tú héine ring sin, mar nó ar bhealach ní tú héin. Mar ringe tú é dáhan rud se ringe sé rud eile tíd, go puinte tá sé sin beidir eiste chorách. Tá sé fír ar bhealach mar tá rud chuirtí agad nar scríbhann tú scéal. Mar sin nídíir chun duine chéine i scríbh, so sin chuig go méidir bheith se chu dechar de téine bhíú agus a bheith ag duine eile a bhean ar an rud.